Так, всем assalawma áleykum, jigitler. Amansızlar ma? Búgingi oyınlarımız ashıq. Al, bizler keshigip qaldıq birinshi matchqa. No, ekinshi match házirde. Eba. Let's go. Ne bolıp ketti? Tak. Bratan, bratan, raxmet. Qaydım? Ne zatqa kerek, bratan? Taza neni ashajaqsıń ba, UMP-di? Bilmeymen, bratan, karta qansha túse, sol. Let's go, jigitler. Bárshege áwmet. Búgin turnir, Slar turniri, final oyınları. Jámi 18 komanda. 18 shar deyme. Kray Umar, Kray Umar, Kray kapitan, Kray Sardar. Bul úshinshi komanda. 19 komanda eken, á, finalda. Eba. AS Brothers, One, War Winner, Infinity, Unstoppable, Black Academy. Тем, бля-бля. Так. P-74 boyınsha 19 komanda. Demek, qandaydur eki komandanıń ishinde bir-birden oyınshılar kirmey atır. Komanda ekew. Barlıǵın házir kóz benen tekserip shıǵamız. Kórip turǵanıńızday, oyınshılarımız jan-jaqta. Óz poziciyaların iyelewde, óz spotların iyelewde. Mına jerde bolsa Kray komandasınıń oyınshıları. Úshinshi nomerli, tórtinshi nomerli komandalar. Al, tórtinshi nomerli komanda oyınshısı bastırıp keliwde. Oy. Tak, Kray Umar. Úshinshi hám tórtinshi orınlar oyınshılar kórseńiz boladı. Biraq jaqın arada eki komanda da saq bolıw kerek. Sebebi bul jerde 14-nomerli komanda da bar. Yaǵnıy házirde Kray bir emes, eki oyınshısınan ayırılıp qaldı. Kapitan hám de Max, olar qanday dárejeli oyınshılar qaldı, qanday dárejeli oyınshılar ayırılıp qaldı, ele bizler tanısıp úlgermedik bul komandalar menen. Tak. Sıra, sıra, sıra. Eyvah, bárshe, bárshege áwmet, kettik. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Házirde задержка, yaǵnıy házirde final turnir bolǵanı ushın keshigip alıp beriliw kerek kadrlar, bolmasa birew-birewin quwalap, shayqasıp, payqasıp, Stream Sniper atlı ónerinen paydalanıwı múmkin ayırım komandalar. Ilajı bolsa paydalanar edi hámme komanda. Kray, Umar, GG. Mına jerde Abidov, X7. 14-nomerli komandalar. Hayran bolmasa kerek barlıǵı. Iqlasında bolsa kerek. NBG, X77 hám de Kray. Úsh komanda bir jerde jaylasıwda. Beko qalay jaylasqan? Kray, X77. NBG. Kray, Umar. Что там? Birden Miramar, birden Miramar. Aha. E, atısa qoymadı ǵoy bular. Tak, Shumacherada. Kim mına, kim, kim? Gnew. I mına jaqta Lapar Team. Phoenix, X7. Nastik, Alp, Heavy Game. В общем, eki komanda qarsılas bolıwı múmkin. Ya, qarsılas bolmaydı ma? Olar ózleriniń tańlawı. Óz qálewine májbúriy shayqasıp ta ketiwi múmkin. Bul jerde segiz bar. B, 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 B. Aha. Unstable. Unforgettable ma? Da. Qanday? Yaq, ele. Tiko. Tiko ma? Tiko degen oyınshı bar. YouTube Tiko. MBJ Fury. Ego. Hám de bul jaqta Kray. Umar. Sardar, kapitan Max. No, Umar menen Sardar. Qaytıp basıw kerek ǵoy, jigitler. Jalal ata deydi. Umar. Oy. Qanday shıqqan oyınshılar? Podarka komanda joq, sebebi barlıǵı final oyınlarına shekem elekten ótken oyınshılar. Top oyınshılarımız. Kray hám de X77. Давайте. Oy, bir dana nok, eki dana nok, Jalal ata hám de Abidov. Kray, joppa. Sonsha kúshlisizler, mine. Kray, сразу ǵoy, eki. Kray qoysın, jáne de nok berdi. Tiko. Házirde ele full 19 komanda, birde bir komanda azayǵan joq. Raxmet, Rashid Bekbaev, Azizbek Sultanov, Kane, Chikita. Sizler sıyladı. Kar, Diko, Tomi, Smile, Night, Diko. Kray, Umar, eń aqırǵı oyınshı. Oy, mine. Minus Diko. Tochkasın qoyıp jiberdi. Diko óziniń úsh kill. Úsh kill. Yaǵnıy úsh pútin jazıp aldı. Jámi tórt kill. Jaqsı, bir komanda ayırıldıq, bir komanda lobbiǵa jiberildi. Top 19 nátiyje. Yaǵnıy, kórip tursańızlar boladı, kórip alsańızlar. Umar, Sardar, Kapitan, Max. Qoldan kelgen barlıǵın isledi hám de top 19 nátiyje. SMT hám de KGM degen oyınshılar bolıp atırıptı. Tekseremiz. Tak, mına jerde The Revelation, Red bolsa kerek. Hám de SMT. 18-nomerli komanda. Uzbek Team degen komanda. Uzbek Team. Uzbek Team. Ele tiri. Bir dana, eki dana oyınshısına ayırılǵan, но bizler barmız dep atırıptı. Gnev komandasına. Júdá jaqın, bir dana oyınshısına jaqın. Anıǵıraq aytsaq. Mına jerde bul 4-ke 2 taslasamız deydi. Ayaw joq. Úsh dana oyınshı ar jaqta, bir dana oyınshı mına jaqta. Al, ne islep bere aladı 18-shi Uzbek Team komandası? Ne isley aladı? Ne islep bere aladı? Kim qanshelli waqıtqa shekem shıdap bere aladı? От души, от души за лайк. Mine. Kúnide bir dana oyınshı nok. Hám de 19 qorǵanshı bul atakaǵa ótkenimiz jaqsı dep oyladı. Oylaǵan kórinedi. Eki komanda oyınshılar. Gnev. Hám de bul jaqta ahwal jaman bolıp tur. A, kim? Tankildi alıp ketiwge keldi. 10-nomerli komanda. The Revolution Red. Túrmede. Bizlerge shou kórsetedi. Kórset. Oy, áskerman. Turfanov ne bolǵanın túsinbey jatıptı. SMT. qoyayıq. Dese de, oqqa tutayın dep turǵanı. Ózbekstan Team, Uzbek Team SMT. 33-nomerli komanda. The Revolution Red komandası oyınshılarına qarsı. Qoylıq. Nasirov. Kostyum kiyip alıp qutıraman deydi bir waqıtta. Eki komanda da bir-bir noktan bar. No, SMT bul jaǵdaydan jaqsı shıǵıp kete aldı. Úsh kill hám de júristi dawam ettiriwge shans bar. The Revolution Red oyınshıları bolsa lobbiǵa jiberildi. Bul jerde Nasirovtıń ornı júdá úlken boldı. Hám bul jaqta Gnew Yarost. Gnew Yarost. Bul jerde jaqsı. Jaqsı jol saylaǵan sıyaqlı. Yaǵnıy, zonaǵa ketip durıs qıldı bul jerde Uzbek Team komandası. Álbette, biziń oyımızsha. Zona ishinde kimdi kóremiz? PF Officialdan oyın. Mutyanov. Yaǵnıy, 19-komandaǵa qarsı. Sol PF Official oyınshıları. Jordan da jetip keldi. Kórseńizler boladı. Oy, Jordan. Nok Roys. Roys lobby. Minustı. Eba. Kirdi. Al, Mutyanov Jordanda qaldı. No, degen menen Access eń kóp kill alǵan oyınshısı áyni demde komandasında. 69 nok тоже. Al Mutyanov. Eki komandadan jalǵız-jalǵız tiri qalǵan oyınshılar. Yaǵnıy, bir-birden eki komanda arasında. Eki komandaslar. Nok jaǵdayları birde. No, KF Officialda tek ǵana házirde tek ayaqta turǵan Mutyanovta ǵana kill bar. Al qarsılasında bolsa úsh, úsh, jámi 10 kill. Olar házir ólse hám jaqsı nátiyje degeni. Dawam etse, júdá jaqsı júrsin. KF Official oyınshısı Mutyanov. Ne isteydi? Aha, mashinaǵa jaqınlasıwda. Biraq 19-nomerli komanda olardı qoldan jibergisi kelip turǵan joq. Yaǵnıy, GM Aggressors oyınshıları. Mutyanov. KF Official top 14 nátiyje. Bul KF Official Qaraqalpaqstan komandası. Dep kútip qalamız keyingi oyınlarda jaqsı nátiyjelerdi. Tak, bul joqarı jaqta KF Official oyınshıların, NKS, yaǵnıy Nukus Family oyınshıların da zonaǵa kiyatqanın kórip atırmız. Bular 14-nomerli komandanıń izinen jetip keliwde. Yaǵnıy MVG. Family. Nókis Family. В общем, Familyler faytın kórip ekenbiz. И mına jaqta birinshi komanda Hard Parsting. Exit olmaydı. Nomerli komandalar. Kimseń, 20-nomerli komanda, yaǵnıy Pop oyınshılar. Pop. Shaxa. Túsip ketti hám de 20-nomerli komanda. Yaǵnıy VP Sport. Ol berip jiberdi. Anıyar. Yaǵnıy jetinshi olardıń aǵzası Anıyar, yaǵnıy Unicorn. Ay, bunday qáte anıq emes júriser. Oyın sońında ózine ǵana awır nátiyje alıp keledi. 21-shi, 17-shi, jetinshi, altınshı, 14-shi. Jámi jeti komanda. Barlıǵınıń oyı birdey uqsaydı. Bir tárepleme júrip keldi. Al 14-nomerli komanda durıs jol saylaǵan sıyaqlı. Bul jerde altınshı, 17-shi hám de 21-komandalarda jaqsı ǵana shayqasıp kóretuǵın uqsaymız. Jaylasıwların kórseńizler boladı. Al, mına jaqtan mına Sierra oylanbastan kirip kiyatır ǵoy. Ansar Efip. 14 minut. Afif minus. Bibi. Áne, jetinshi. Stor, Pasat. Бля, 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 бля degen komanda bul. Nasira, bul da qızılaq, Uzbek team. Anton. Oy, 16-nomerli komanda. Hannibal ma? Hannibal. Full ortaǵa ashıqsha kirip ketti. Bunday jaǵdayda hesh qaysı komanda da qarap turmaydı. Hard Parsting oyınshılarda qıyın ahwalda. Yaǵnıy 16-hám de jetinshi komandaǵa kóbe aladı. Al, top úshlik. 18, 16, 21. Juggernaut. Uzbek team. Hard Parsting. Top úshlik. Al, ózine liga kelip alǵan uqsaydı. Waqıttıń ishinde Hard Parsting jáne full. Saymon. Oqıyan. Ekinshi nok. Dimkadan. Juggernaut komandası oyınshıları da ózine de qarsı oqlardı da ótkizip te alıp atır. Qarsılasların ayap ta otqan Jagger team. Oy. Ózbek timde qalayın dep atqan joq. Bular 18-nomerli komanda. Hám de 1ge 2 shaması. Mine, o jas qoldan bermey bastırıw kerek edi, biraq kóz qoymaydı ǵoy, kóz. Óziń qoysań da, kóz qoymaydı. Bul qalay kóziń qıyadı jańa túsken droptı. Anton. Sen shıqtıń. Нормально. Так, 1ge 2 shaması. Endi qızıqtıń kókesi mında. Ózbek timinde hár bas top 1 ushın. Mine. Basıwǵa shıday almadı. Bul sonday komandası ushın jaqsı nátiyjelerdi alıp kele aldı. Bul ekinshi oyın, ele hámmesi aldında. Tolıǵı menen úsh match bar bizde. Sponge, Simon, Batura, Slayder. Jámi jeti kill, top 1. Hard Pass Team, HBD, SMT, yaǵnıy Uzbek Team. Bul altı kill menen top 2 nátiyje. Al. Altı kill menen top 2. Al Juggernaut komandası top 3. Jámi toǵız kill. Bla, bla, bla. Bir kill top 4. ANR, yaǵnıy Unicorn, altı kill top 5. Force Table komandası eki kill top 6. MVG segiz kill top 7. Hoppa. Tórt kill top 8. Ha? Top 9. Bes kill. NKS, yaǵnıy Nukus Family nol kill top 10. Tak, top 11de hám nol kill. Gnew eki kill. Bizge Revelation bolsa kerek. Tak, altı, segiz, 11 kill. Jaqsı, top 13, KF Official, bir kill top 14, X77, eki kill top 15, segiz, nol kill. Revelation, bes kill top 17. PRT. Eki kill top 18. Ray, bir kill top 19 nátiyje. Top 1de bolsa Hard Pass Team oyınshıları. Jeti kill. Jaqsı, jeńis. Bul ekinshi oyın. Tak. Tak, keyingi oyındı kútip qalamız bizler sabırsızlıq penen. Ózbek Bizde úshinshi match oyınları. Eba. Tak, bizde xayırlı párwaz tilep qalamız hámmesine hám de bárshege áwmet. Mine, sol oyınlarımız kórseńizler boladı. Tak. Oyın, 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 mine. Ele, bizde kartamızda 16 komanda, 60 boyınsha. Kray, Pochinki hám de Panzer. Banza, YouTube Nova, Sardar. Bul jerde 2-2-ni kórip turmız. Hám de Krayda jáne bir oyınshı. Al, Jerek Baskins bolsa tómenge tústi. Umar. 277 oyınshısınan jáne bir de nok hám de Hanzone. Kulak, что ли, ba? Mına jaqta Hanzo. Minus. Kray oyınshılarına jeńis, házirde tórt kill. Minimum top 14 nátiyje kórsete aladı usı matchta. Soramızda 7 tez qolda. No, kapitan degen oyınshısına ayırılıp qaldı. Áwele. KN 69, K, K official, da? Minus уже. Lucas Family. Okay. The Revolution Red. BB. Невероятный, да? Uzbek Team. Jaqın zola. Men ishke kirip kelip atırıptı. BJ, ya. Sonda GTX BB jáne, ya. 18 degen komandamız. One best. Mia. Mia. Milliy team ba? Keledi. Bizde. Zona kishirewde, biraq endi baslanadı ayawsız oyınlar. Jigitler, от души layk basıp ketemiz, jigitler. Davay, davay, qarap júrem. Al, neme ótereseń? Bu tam bir adamǵa qarap atqan joqpan. Sen malsıń ózi. Shushpan, блядь. Gaz kórip turmız. Endi qaysı komandanıń qolı joqarı keletinin kóremiz, biraq kartaǵa bir qaraw menen. Bul jerde 50 komandanıń, yaǵnıy 14 komandanıń, mine, olar quramındaǵı 50 oyınshı bul kartada bar dep bir qarap aytıw qıyın. Dım qıyın. Awzımızdan bir jerden shıǵıp ketiwi múmkin, no qıyın. Quyankes. Hám de Mey degen komanda. Ha, Mey, milliy dep, men Muslim Empire eken. Ya, bla, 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 bla degen komanda. Keledi, B, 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 B degen komanda. Qaysı? Ha, bla, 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 bla. Bla, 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 akademiya. Jetinshi, segizinshi. Jetinshisi akademiya eken. Boldı. Sayralı. Aytıwı da B, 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 B degen kóp. Soǵılıp atır dep. Banǵa ketip qalmayıq. Házir shaq, bratan, rajırım. Bratan, bratan, qarayman, bratan. Eba. Bizde YouTube serviste именно ózimiz kemiz, ещё tınbaymız ǵoy. Eba. Negizi strim waqtında ulıwma salmaytın edik. Alıp beremen. И kózge kórip turıp bir bratan bolǵanman. Arjında qansha bratanlar bar. Shıdamay strimge jazıp atqanǵa. Bla, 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 Akademiya, Asad, Storm, Agressor, Raxa degen oyınshılardan dúzilgen komanda. Raxa. Kıbır. Berdi. Terbedi. The Revolution Red oyınshısı, yaǵnıy 10-nomerli komanda. The Revolution Red komandasın kórip turǵan. Bla, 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 Akademiya. Raxa. Al, mashinasın. Kórinisini ózgertedi. Ózi bir ahwalda. Raxa qashıp qutıldı. Endi poziciyasın ózgertti. Bla-blada. Nok bar. Ózine nok qabıllap alǵan Asad. Raxa. The Revolution Red. Terbe. Raxa komandasınan qosıldı. Bir pútin boldı. Hám de The Revolution Redke qarsı ataka dep turǵan jerinde. Qarsı oqqa jáne de aq piyel atırıptı. Qorqıp turǵan joq, qullası, eki komandamız da. Kartamızda ele 11 komanda. Yaǵnıy olar boyınsha sál bolsa hám azayttıq, biraq sál degenge arzımaytın bolıp turǵan mına zona. Ne deyin dep tur. Kimniń qolı joqarı keldi degen. Nokos Family de minus boldı. Baqsań komandalar ne boldı búgin? Chotau. Assalamu aleykum, adam. Turnirden ǵoy. Istem atır. Otańda qızsha, men klanım joq mınanıń ishinde. Специальный хейтер bar. Нормальный rezultat kórsete almaǵan bir komanda bar. IDdiń bárin tarqatıp, блядь, sońǵı gezde men qansha waqıt keshiktik. Hard bastım. Slayder. Spatch, Batur, Ray, Saymon, Slay. TRV, The Revolution Red. Oho, Slayder. Mosta, ayawsız, 21-shi de. 20-komanda oyınshılarınan ayawsız oyın kóretin uqsaymız. Mine ǵoy, mine ǵoy, Kart Bastion. Jańa ǵana top oynay alıp, top 1-di qolǵa kiritip ketken Kart. Miramar kartamızda. Bul Kart Bastion. Ózin kórsetip, e? Slow esap menen. Full 4-ke 4. Oy, emes ǵoy da bular. Kiriw kerek ǵoy. 20-komanda bermey turıptı ǵoy. 4 kill turǵanda. Ne ǵamsız sona kirip dep, e? 10-komanda, yaǵnıy The Revolution Red komandasınıń da oyı solay sıyaqlı. Házirde endi, mine, óz qálewi menen májbúriy basım qılıwǵa tayın turǵan sıyaqlı. Hoppa! Áne, Kart Bastion oyınshısı, Raspanch. Juwapkershilikti moynına alıp bastırdı. Shaxa bolsa shıdap bere almadı, Hop degen oyınshı. Al mına jaqta Egzi Tommydan Slayger nok. Bastion oyınshısı. Oy, kim? Batura. Násiya aqırın. Oy, kózge ilgen jerden jiberip aldı. Mına jaqta bolsa TRB The Revolution Red oyınshısı. Bla, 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 bla degen oyınshılardan. Mine, 20-komandadan bir dana oyınshı. Aziz Shax. Niyet etti, háreket etti, biraq orınlanbadı. Áwmet te jetispedi. Áwmet degen joq boldı bul jerde. Aziz Shax. Assalawma áleykum. Mine. Dep qaldık ǵoy bizler tek. DBS qural menen. Jaqsı oyın kórsetken Raspanch. Jámi 12 kill bul oyında da. Hard Bastion oyınshısı. Oy, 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 oy. Al, usı jerden jaqsı. Azǵana jasawdı maqul kórgen sıyaqlı. Nomerli komanda. Ya, bla, bla, bla degen komanda da jaqsı tolıǵa bolatın sıyaqlı. Biraq úyde. Úyden aylanıp ótip kete alsa da jaqsı variant. Al mine, shayqastıń kókesi. 11-shi hám de 18-shi komanda. Bla-bladan nok. Ózlerine xabar aldı endi. 3-ke 3, eki jáne nok eki komandada da. Al. Mine ǵoy, mod. Oy. Mańlayına deydi ǵoy, granata, strah, strah, Bul atqan granata mańlayına tiyip jarıldı ǵoy. Buduf, kórdiń ba? Altı komanda, al, bu jaqta GTX Teamka. Timka. Timka, Timka, boldı ǵoy. Tika. Mınaqta Strach. Тоже. Бля, бля, бля komandası top 6 nátiyje menen lobbiǵa ketti. Tiko. Tiko. Tak, MG komandası bul. 3 nomerli komanda. Tualet hesh kim joq. Endi keledi. Dayın bol. MG Uzbek Team. 18 nomerli komanda. Бля, бля Akademiya 50-ge deyin sınap berip otırıptı. Jetinshi, tórtinshi, segizinshi nomerli komanda. Tórt komandada GTX Timka. Duko bilgenin islep atırıptı. Smelo, álbette, qollap otırsańızlar boladı. Bul tegin, álbette. Asat. Barlıq júk óz qolında qalıp qoydı. Uzbek Team, yaǵnıy 18-nomerli komandada tolıqlay imkaniyat jetedi. Yaǵnıy, sanı bir oyınshıdan úsh solo oyınshı qaldı. Bir waqıttıń ózinde joq bolıp ketiwi de múmkin. Sebebi barlıq pro igrok Asat, yaǵnıy úsh komandada minimum top 3 nátiyje ózlerine. Timka, Tiko. 16-nomerli komanda bul. Bul eki solo qalǵan oyınshı hám de olarǵa qarsı bul 18-nomerli komanda tayın turıptı. 14, 16, 18 izbe-izliktegi jup nomerli komandalar jetip keldi. Bul jaqsı, qızıq nátiyje. Tiko hám de Timka. Az bolsa, bul jerge 18-nomerli komandalar jetip keldi. Úshinshi komandada tolıq info joq bolsa kerek, bular solo oyınshılar eken dep. Túsinbey atırıptı 18-nomerli komanda. Álbette, sol ekenine xabar bolǵanda tolıqlay basıp taslaytın edi. No, bul jerde basıw, zonadan sırtqa shıǵıp ketiw degen zat úlken qáte. Azǵana sabır saqlasa, top 1 qolda dey berse de boladı. Bul 18-nomerli komanda. Timka. Ah, tómen zonada qaldı. Tikoda ahval qıyın, 14-nomerli komanda ushın ózi janım pidá dep atırdı. DPS penen jep tasladı ǵoy, Semtiya. Yaǵnıy, Tak, bul jerde. Raxmonov, Savaska, Anton, Nasirov. Bularda bes kill, top 1, Ego, Major, Fury, DK, jeti kill, top 2, GTX, bir kill, top 3, Bla, bla, tórt kill. Top 4 nátiyje. Qartpas Team, 14 kill, top 5. Ushın nátiyje. Bla, bla degen komanda bes kill, top 6. Al, Agno, Anvar Juan hám de Nematov, tórt kill, top 7. Red komandası oyınshıları top 8-de. Gnew bolsa, jeti kill, top 9. 18 komandası eki kill menen top 10. Kraken, Tommy, Azizshah, bir kill, top 11. NK, Family, nol kill, top 12. Kray oyınshılar 4 kill, top 13. The Alp Heavy Magic 2 kill, top 14. X77 1 kill, top 15. Fire Kaf Official 1 kill, top 16. Official 0 kill, top 17. Házirde nátiyjede olar 5 kill menen top 1 nátiyje qolǵa kirgizip atırıptı. Nartbas úshinshi, Batura bolsa eń kóp kill qılǵan oyınshı. Batura eń jaqsı oyınshı. Sawasaki eń aqırǵı killdi Smell the Best qurallar menen umtılıw menen toptı kirip ketip atırıptı. Al, keyingi oyında intizarlıq penen kútip qalamız. Mexabbat pıyalasın, odasın, qorasın, shındaǵı pıyalasın, bereseń odasın. Kózde kóz, kózde kóz, kózde kóz. Tak, tak, tak. Bizde tórtinshi karta. Oyında sheship taslaytın kartalardıń biri. Aldın kırayla. Ayqaylap tur stream qılıp jigitler. Kettik, Ózbekstan, Qırǵızstan, Sila. Úsh birlikte. Ебать. Ne oyınlar bolıp atır. От dushinan donat arqalı qollap-quwatlap otırsańızlar boladı. Aǵayinler. Házirde 14 komanda, 55 oyınshı kórinip atırıptı. 18 komandası. Júdá zor. Al, bizde kartada kim qay jaqqa túsedi? Al, 18 komandasın kórip, sol Las Vegas kartasına túsiwde. Tak, bizde baslanıp ketti. Ana jaqta hard bastem. Júdá qıyın ahwalda qalıwda. Yaǵnıy, óz kózińiz benen gúwası bolasızlar. Házirde. Bla, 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 bla degen komanda. Jaqsı, sulıw. Vay, ustaz oyın kórsetip atqan. Komanda menen ne isley aladı? Grafika işte. Mınday. Grafika. Batura. Bas, dem. Oyında taslap jiberdiler ma ne? Ne boldı? Qayda qashıp baratırsań, shoshpan? Atpas. Qayda ketip baratır? Uuu, toqtat. Sizlerge jaqsı ǵana kórinis kórsetiwim múmkin. Zero Revolution. Bir jerge túsken ǵoy, e? Tasladıq, tasladıq hám bolıwı múmkin emes. Access 24 kill. Bul jerde bir minus alıp aldı ózlerine. Qalay ol? Qalay? Eki. Сейчас oynadı jigitlerimiz. Come on. Zira. Eba, zor, zor. Mine ǵo. Joza, joza. Bul komanda jańa чисто top oynaǵan komanda. Al bul jaqta Gnya. Ne komanda bar? Az boyınsha. Feydi. Agniya, Brooklyn Luck, Dotfan, Yaros, Kurvanov ne islep bere aladı endi? Endi lasısh. 13-shi hám de 15-shi komandalar qarsılasıwı. Right, USP. Gnev Family. Kórip tursız. 3-ke 4. Right, USP. Ha, Gnev mına jaqta aylanıp ketipti, Yaros. Jańa nok bolıp edi, minus bolıp ketipti, oylap tursa. Yaros ta júrse. Ay, ba, Kurbanov ta qasına shaqırıp aldı. Hám de. Qural ber. Qural berdi, shaynamay juta ala ma eken? Kóreyik qáne. Imbatqan. Lama, bratan. Wakem. Má. 3x AK. Jaqsı. Má, Jandı qara, Federal Qurbanov tárepinen nok qabıllap aldı ózine. SCAR-L quralı menen oynaǵan Qurbanov. Eba. Qaysı komanda alsa? Imran. Jaqın edi ǵoy. Janım jaram dep keliwde. Imran. Robert. Shar. Federal. Gnya oyınshıları. Что там, ne bolıp ketti? Brooklyn. 19-komanda da usı jerde oynadı. Kem Magdak, Jordan, Access, Mejit. 19-komanda. Game Aggressor. Game Aggressor. Так, так, так. Jordan. Так, Jordan. Jordan. Robert. Mine, oy shans. Robert. Mine, 8x penen ózine nok qabıllap alayın dep júr ǵoy. Hám de zona sırtına. Oǵan tasqa tıǵıwǵa májbúr bolıp edi. No, tómenirekte aylanǵanına maqul kórgen sıyaqlı. Jordan ne isley aladı? Kartamızda 11 komanda. 33 boyınsha házirde ele de jáne bir kartamız bar. Eń aqırǵı Erangel kartası. Kóremiz, ol sheshiwshi karta boladı, bola aladı ma eken? Zonanı qayaqlarǵa berip atıptı? Oo, bir azǵana sharshatatın sıyaqlı. KF Official ne isley aladı? Art bas dep, elege deyin jasap atıptı. Besinshi komanda. Infinity. Ol da kirip kelip atıptı. Bá. Jańa top aynalan komanda meni. Kimseń? KF Official komandası qarsılas bolajaq. Kóremiz. Ne bolar edi? Ne kórsete aladı bizge? Jalǵız úmit etip otqan Qaraqalpaqstan komandası. Mına jáne bir de komandası bar. Mına házirde shayqasıwda bellesip otqan qaraqalpaqstanlı futbolshılar bar. KF Official. Biraz ǵana qollawshısı bar. Mutyanov, 69, Smoker, Lovely. Qanday? Kontrol astında uslap turdı. Sawasaki. O, jıynalıwda Uzbekten. Mine, 18-nomerli komanda. Semti. MDX qarsılası qaraqalpaqstanlı Kaf Official. Kaf, Kaf, Kaf. Ne isteyjaq, в общем, SMT degen komanda. Bunı doslarǵa shayqamay salmaq, shayqasıp salmaq. Jaqsı. No, mına jaqta 18-komanda DSMT. Ne Bugatti, ne Bugatti. Sabir deydi, Sabir deydi. Qaydan qashıp keldi, qayaqqa tutıldı? Kóremiz. Bul júrisi durıs boldı ma? Raxmanov penen Sakidiń júrisi. Al, Kaf Official aldında alıp ketken komandalasların bul eki oyınshı shaqırıwda, yaǵnıy Nasirov penen Anton da jetip keldi. Al, Ra, Egze, Sabir, Raxmanov, nok. Kóp uzamay. I mına jaqta komandalasları Nasirov jetip kelip, jaqsı járdem berip atırıptı. Davit etip kete ma Raxmanovqa? Sasaki. 18 nomerli komandadan tek ǵana Kamil qaldı. Bir emes, eki dana nok. A, eki dana oyınshı qaldı. Egze hám de Kamil. 18. Eki komandada hám. A, mına jaqta Nasirov. Молодец. Nasirov. Kishiler teń. Endi bir-bir. Yaq, mına jaqta ele eki. Tań bası mına jaqta atısıp atır ǵoy komandalasıń. Eba, ana esik ashıladı eken. Nasirovtıń otırısın qara. Antondı turǵızıw kerek qoy. No, biraq kóbirek jasaǵan. Yaǵnıy, place piteske oyını jaqsı sıyaqlı. Bizlerdi de oyın ishine alıp kirip ketti ǵoy bul oyınshılar. Ne bolıp ketti? Kamil. Áne, qaysı komandalar rotaciyasın ámelge asırıp atırıptı usı shayqas bolıp atqan jer. Sınnan. Mine, toqlawsı. Gnev. Mashina qasına tırılıp alıwda. Bla-bla komandasılar da usı jerde. Eba. MBG. Fury. Tak. Mınanday kórinisti aldın kórgen joqpız. Gnev. Lobbiǵa jiberildi me? Top 8 Gnevde. Nátiyjesi, KF Official, молодец, ele ne soǵıptı? Segizinshi komanda. Hám nede party men tursın qara. Eba. Spitne, бля, бля. Isse. Mına tursın qara, eba. Qanday jerden basladı? Jarılǵan menen joq bolıp ketpeydi ǵoy, tuwrı ma? Qayta sayıp emes ǵoy. Jeti komanda, 15 oyınshı. Yaq. MBG oyınshısı Fury úsh kill menen jasap atır ele. Tolmadıń, gel, gel dep atırǵan sıyaqlı, ya. Speed. Awzı beri kel dep, e? Shıǵa qoymadıń ba, Fury? A, Speed ta aqıl jaman. Jaqsı emes. Mashinasın jarıp taslaǵan jaqsı emes pa? Fury. O, urdı aptechka. Eba. Jáne aptechka kerek. Yaq, Fury. Keyingi oyında sóylesemiz. Пока, пока. Hám de. Segizinshisi. De Kamil. 26 kill jasap. Top neshege shekem baratın prognoz bolatuǵın sıyaqlı jatıp alıp. Gnev, Ярость. A, Gnevden bar eken oyınshı. Oybay. Bul jaqta Mutiyar hám de 69 jámi bir kill menen mine top tórtte nátiyje ushın. Top tórt nátiyje, minimum házirde. Neyse, qayerge shekem barıp atırıp kóremiz. Altınshı nomerli komandada. 6, 12, 25 hám de bla bla oyınshısı Speed. Segizinshi nomerli komanda. Kóremiz. Pro zona sırtında qaldı. KF Official oyınshıları ne? Bular da jaqın zona kirip keliwde. 69. A, Timka. Qalay kórinedi sonda, ya? Eba. Utyanov ne? 7X, yaǵnıy altınshı nomerli komanda. Házirge shekem jetip kelip atırıptı. Jaggernaut. Tak, mına jerde birge bir qarsılıqtı kóremiz. Sizler birge kim jeńedi degen. Orta otıramız, aǵayinler. Aytamız qáne. Mıyaqta. A, 69 da turıwǵa shans bar, но bastırıp keliwde. Mutiyar tómen. Endi Speed tárepke de basım bar. Yaq, kópke barmadı. Jaggernaut oyınshıları. Hár tárepleme kúshli bolıp kelip atırıptı. 69 tutqızıp aldı. Bular bir emes, eki bolıp aldı. Jáne KF Official oyınshıları. Hám de shashlıqtıń kókesi endi boladı. Jaggernaut hám de KF Official. Mutyanov, 69. Jáne nok, Mutyanov, ahwal qıyın. Jaggernaut ta top kóremiz. В общем, birinshi matchqa biz kire almay qaldıq, но esimizde qalǵanı ekinshi matchta Hard Pass Team, odan keyin Uzbek Teamniń jaqsı oyının kórdik, al odan keyin Jaggernauttan top kóremiz, yaǵnıy hár matchtan hár kimnen top kóremiz ǵoy. Eba. Hard Pass, Uzbek Team. A, endi bul Jaggernauttıń ekinshi topı eken. Olar birinshi matchta hám Jaggernaut qolǵa kiritip ketken eken. Jeti kill jámi. Top bir, KF Officialda bolsa top eki. Bir kill jámi. Bla bla komandası altı kill. Altı kill. Top úsh nátiyje. 18 komandası, yaǵnıy altı kill. Top tórt. Hámmesinde jaqsı nátiyje bar. Bes kill menen. Top bes kirgen Gnew. Bes kill. Top altı, Gnew, bes kill. MBG úsh kill menen, Fury, top jeti, yaǵnıy Hard Bastion, nol kill, top segiz, bir dana pitesi, SMT, yaǵnıy Uzbek Team, yaǵnıy top bir alǵan nátiyjeleri tómen oǵada, eki kill, top toǵız. Demek, oyın kúshli oǵada. Bir oyınshıları bir kill, top 10 nátiyje. Aha. Bularda tórt kill, top 11. Exaton, Kraken, Shax, úsh kill, top 12. The Revelation Red, bir kill, top 13. Hám de Bla Bla komandası úsh kill, top 14. Jaggernaut komandasınan top kórip atırmız. Jeti kill esabı. Bla Bla Speed tórt kill menen eń kóp kill oyınshı. Avilon 07 eń jaqsı oyınshı. Jaggernaut oyınshısı Fragger aqırǵı killdi komandası ushın sıylap, usınıp qoya qoydı. Kóremiz keyingi oyında. Sabırsızlıq penen kútemiz ashılıwın. Jigitler, sabırlı. Taza oyın kóremiz. Máhabbat pıyalasın, otasıń, qorasın, shın baxıt pıyalasın, bárisiń, otasıń. Tak, bizde aqırǵı oyın, yaǵnıy kópshilik ayırım komandalar ushın sheshiwshi oyın. Al, kóremiz, qaysı komandaǵa payda keledi, qaysı komandaǵa zıyan keledi degendey, minus keledi. Kórip alamız. 11 komanda, 42 oyınshı. Qálep atqan joq bul oyınshılarımız. Nemen juwmaqlanadı endi usı? Eba. Ótken, BB. Tak, MBJ. Buyaqta GTX, Kraken. Gaf. Minus тоже Harpas. Aha. Parwan. Bla, bla. Uzbek Team тоже minus, eba. Tak, Jonik. Segizinshi komanda. Mine, mine. Dko. MBJ oyınshısı. Ne, bir qansha noklar bar. Assalawma áleykum, Baxtaba. Tak, Jonik. Gnevden jáne de oyınshılar jetip keldi. Mine ǵana. Qosımsha qarsılıq boldı. Jonik, jaqsı. Jaqsı. Jonik, хорошо. O, Yarıs ne islep tasladı? Bir, eki. Minus. Al, full juwap isley ala ma? Kurbanov degen oyınshısı. Gnevdiń. Jaman-aq boldı. Tipa. GTX. Hám de bla bla. Akademiya. Al, ekige bir. Bul aylanıp ushatın shıǵar dep granata. Ey, ey, Yarıs, qoydı. Oy, qarsılas komanda bunanıń nokqa túskenine xabarı joq. Tak. Chalik, Ndiko. Господин. DVS, Yarıs. Ay, mine. Jonik tárepinen granatasına túsip ketti. Bizde bes komanda, 12 oyınshı. Zona astında komanda joq pa? A, mına jerde oyın boladı. 7x. Чисто mane, чисто mane. Taza mane. 7x. Jaqsı. Sulıw oynap atsa. Mıyaqtan. Tup. Ekew, úshew, tórtew, besew. Da, bes komanda, bes jaqta ǵoy, в общем. Bla, bla. Как, sizlerge 16-, 8-, 11-, 21-, 14- komandalar qaldı. Yaǵnıy bes komanda. Wa aleykum assalam, assalamu aleykum. Bir márte ǵoy bul. Endi kóremiz ba oyın? 16-, 14-komandalar bir-birine júdá jaqın bolsa kerek. 16-, 14-, segizinshi komandalar. Oy, Legend! Oy, ballon ketti. Jáne. Dúgildim shaqqal. Bolmay qaldı ǵoy. Tak, jáne, tak. Mine, bul jerde Fragerdiń arqası ǵoy. Dko! Qarsılas bunda ǵoy. Dko. Komandasınıń aqırǵı úmiti edi. Lobbiǵa jiberdi top bes nátiyje bular. Hard bastım. Top tórtke shekem jetpey atırıptı minimum da. Házirde naq top tórt. Ele de kóteriwge shanslar jetedi. Úsh oyınshı menen jetip kele alǵan. Top bir kóremiz ba, hard bastan. Bla, bla, bla degen komanda da. Úsh oyınshı menen jetip kele alǵan. Bas, raspansh ta. Ey, bla, bla, Speed degen tez oynap tur ǵoy, masqara. Ay, ultra. Wa, tuwra ne? Saymon ne? Eki qılıp taslaǵan. Shunday tórtke altı. Hám de Lapar One. SK, oy, bul da kelip qalǵan ǵoy mına jerge. Kórip turǵanıńızday, 8-, 21-, 16-, 11-jetip keldi. Drop ta bar usı jerde. Hesh qanday infosız Simon. Bul úlken qáte. Alpar One SKnıń góshi boldı. Bunnan artıq bolǵan joq. Bir kill islep aldı. Minimum 4 nátiyjeden basqa. Lapar bolsa jáne de bir neshe komanda oyınshıları. The best. Lapardıń ayaq qolı islemey qaldı ǵoy. Úsh komanda, segiz oyınshı. Eba, ne bolıp ketti, jigitler? Timka. Birew, ekew, úshew. Aralasıp ketken ǵoy. Tuwrı ne? Ha? GTX. Úsh dana oyınshı menen. Bla bla da úsh dana kart bas тоже bir oyınshı. Átteń, mınday jeti. Birlik kerek ǵoy. Bla bla или GTX qaysısı? Legend birinshi not jiberdi. Bizler barmız ǵoy dep. Bizler ǵoy dep, smelo dep. Speed. Átteń, á. Batura. Ózi bilmegen halda járdem berip qoyar ma eken? Voy, Timka, nok. Mine, 2-2. Jaqsı ǵana oyın kóremiz. GTX suwdan sırtqa shıǵıp ketti. Oy, Speed. Uuu. Rager. Batura. Batura GTX ta. Ózim 70 tapan dep 70 tadı altı kill. GTX oyın ashıp ketti, eba. Qayta-qayta topın ala beresizler me dep, á? Eki komanda qoymadı ǵoy. Bla bla hám de Hardbas komandası oyınshıları. Endi 1ge 2. Batura top aydalıp tur, mine. Top bir, mine. 1ge 2. Al, zona bolsa ortada. Ya, Speed. Speed degen oyınshı вообще zor eken. Tezlik degen iyt eken bul. Jaqsı mániste ol. Tak. Bizde Speed, Strah, Israel, Ultra degen oyınshılarımız jeti kill, bla bla oyınshıları. Hardbas team oyınshıları altı kill menen top 2, GTX oyınshıları da qalısqan joq, biraq hátte áwmetsizlikler, qáte júrisler esabında, asıǵıslıq esabında 11 kill menen top 3 penen sheklenip atır ǵoy. Muslim, yaǵnıy M komandası oyınshıları eki kill, top 4. MBG úsh kill. Top 5, Gne oyınshıları eki kill, top 6. Bla bla oyınshıları jáne de 4 kill, top 7. GF Official 1 kill, top 8. 18 oyınshıları, 18 oyınshıları 1 kill, top 9. Sark Kraken, Kraken 0 kill, top 10. Birinshi top 11de ASMT, yaǵnıy Uzbek Team 1 kill, top 11. Bla bla oyınshıları top 7 kill menen top 1. Jaqsı. Skromnıy, tınıq júris boldı ǵoy. 7X Fragger eń kóp kill oyınshı, 7X Tempo eń jaqsı oyınshı, bla bla. Speed. Достойный túrde komandasına top 1di usınıp qoydı. Sizler, álbette, raxmet. Erteńge deyin kóriskenshe. Saw bolıńlar. Turnir. Prag emes. Búgin Ózbekstan turniri, yaǵnıy Slar turniriniń tórtinshi sezonınıń finalı bolıp ótti. Bizge isenimli túrde tapsırǵanı ushın jaqsı ótkiziwge háreket ettik. Bárshe-bárshege raxmet.